Molo, Wamkelekile. Thina ke siqhele la maphawu obalo okanye ii-operators ngesilungu ezinikelwe ludibaniso, uthabatho, uphindaphindo nolwahlulo. Kodwa ke thina into esizoyenza kulo mfanekiso yinto yokuzichazela ngokwethu ii-operators zethu okanye amaphawu obalo ethu. Into ezoyibona ke ngokwenza le nto yinto uba heyi, imaths le inobubanzi nyhani, inobunzulu futhi. Izosibonisa le nto yoba heyi, la maphawu obalo le esanduwabeka apha asingawo kuphela akhona, singazenzela la maphawu obalo ethu. Masithi ke ngoku sizawuchaza into yokuba u-x diamond y, ungxi diamond ye, ulingene no-5x thabatha y. Phantsi ifane ke le nto nokuchaza i-function, kodwa siyichaza ngokusebenzisa elina iphawu lobalo, i-diamond le. Ke le nto le ilingene no-5x thabatha u-y. Ke njengokuba siyichazile ke ngoku le nto, u-7 diamond 11 ibizosinika ntoni? U-7 diamond 11 ebezosinika ntoni ke ngoku? Kule ndawo ka-x mandithi sino-7, ke ngoku izoba ngu-5 ophindaphindwe kayi-7, kuba kule ndawo ka-x sino-7 apha, kule ndawo ka-y sinabani? Sino-11. Ke ngoku loo nto izawudalisa uba sifake u-11 kule ndawo ka-y. Ke sino-5 ophindaphindwe kayi-7 thabatha u-11. Nangu 7, lo 7 ngulo 7, lo 11 apha ngulona u-11 lo. Njengokuba ke safaka u-x, u-7 kule ndawo ka-x, u-11 kule ndawo ka-y. Ke sisombulule sifumane u-35 xa siphindaphinda u-5 kayi-7 thabatha u-11, loo nto izosinika u-24. Ke u-7 diamond 11 uza kusinika u-24. Uyabona ke sanduchaza ke ngoku eyethu i-operator okanye iphawu lobalo. Masichaze enye ngoku, sithi u-A nkwenkwezi B, u-A nkwenkwezi B uyalingana ustar mos, uyabona mos star, andithi star kuthiwa si-star ngesilungu, inkwenkwezi iyalingana no-A wahlulwe kayi-A odityaniswe no-B. U-5 nkwenkwezi B ngubani? Ke ngoku apha andithi apha simbona khona ulantuza u-A, sizawuthi singenise u-5, ke loo nto izawusinika u-5 esimahlule kayi-5 odityaniswe kayi-6. Uxolo, ndithe lo 6 lo ngu-B, ndiyaxolisa, ngu-5 odityaniswe no-6. Ke loo nto izawusinika u-11. Ke ngu-5 wahlulwe kayi-11. Ke sisanduchaza iphawu lobalo elethu engasingu-plus ukudibaniswa, uthabatha nokuphindaphinda nokwahlula. Sizichazele ngokwethu. Enye into esinoyenza ke ngoku yinto yokuzidibanisa izinto. Singathi ngu-negative 1 diamond, sisebenzise ke ngoku sibethe iibracket zethu le ezinake sithi bracket 0 nkwenkwezi 5. Asikayichazi ke apha into yokuba yeyiphi eyenziwa kuqala. Siyayazi into yoba apha nezi nala maphawu obalo esiwaqhelileyo siqala ngokuphindaphinda ke ngoku siye ku sidibanise ke emveni koko. Kodwa ke apha sikayichazi loo nto, ayinamsebenzi. Kodwa ke siyayazi into yoba soqala ngebrackets. Ke u-5 nkwenkwezi 0 nkwenkwezi 5 uzosinika u-0 esimahlule kayi-0 odityaniswe no-5, loo nto andithi izosinika u-0. Noba yintoni engaphantsi ku-0 izosinika u-0. Ke ngu-negative 1 diamond 0 le nto le esiyichazileyo, njengoba sesiyisombulule le nto ebengaphakathi kwi-brackets. Ke ngoku sino-negative 1 diamond 0. Ngoku nake sizofumana, sizosebenzisa le nto esichaze apha ngokusebenzisa i-diamond. Sizosebenzisa elinye iphawu lethu le-diamond nomthetho wakhona ukuyisombulula le nto. Sizofumana u-5 ophindaphindwe ka-negative 1 thabatha u-0. Sifumane bani? Sifumane u-5 ophindaphindwe ka-negative 1 thabatha u-0 ku-negative 5. Kuba xa sithabatha u-0 ku-negative 5 lo esimfumanayo ngokuphindaphinda u-5 ka-negative 1, sizosala naye la negative 5. Masiqaphele ke into yokuba apha into esiyenzayo iyafana naxa sisebenzisa amaphawu obalo aqhelekileyo. Into esiyenzayo into kuthatha lo mthetho lo ochaziweyo siwusebenzise. Kodwa ke ziba khona ke futhi ezinye ezikhangeleka njengokuba yinto engekhoyo. Umzekelo apha yile diamond le, ichazwe ngokuthi le diamond eno-A, B, u-C no-D. A, B, masibekeni u-B apha phezulu naye, u-C no-D. Le nto le esisanukuyizoba apha iyafana no-A, D, thabatha u-B owahlulwe kayi-C. Yingcazelo le kuphela, yiloo nto eyiyo le. Le nto ke le ebhalwe apha ngasekhohlo yinto nje eyenziwe ngomntu njengoba senzile apha ngentla. Ayinamsebenzi kakhulu leyo. Qha kumele uyazi into yoba le ihambisana nale evelayo ngasekunene, kuba yiyo eza kubonisa ukuba uyisebenzisa njani kanye kanye le nto echaziweyo. Masithi ke sizameni ukuyisebenzisa le nto. Sino-negative 1 apha, sino-5, u-3 no-2. Into esiyenzayo into kusebenzisa le ngcazelo le. Siyayazi into yoba xa sibona u-A sizofaka u-negative 1 kuloo ndawo, ophindaphindwe ka-D. U-D ngubani apha kule ndawo? U-D andithi yile nto ekule ndawo le esezantsi ngasekunene kule diamond yethu. Nantso ke ngu-negative 1 ophindaphindwe ka-2, kuba ndithi u-2 ukule ndawo ka-D. Thabatha u-B, u-B andithi u-5 ukule ndawo ka-B, loo nto iza kwahlulwa kayi-C. U-C ngubani? Ngu-3. Ke ngoku loo nto izoba ngu-negative 7 ngaphezu ku-3. Nantso ke. Mna benzothi ke nje ukhululeke nje uzenzele nje ngokwakho amaphawu akho obalo.